Hivi si wangu, naomba nikuulize, kuna wanawake wangapi uko wanajiuza mpaka wengine wanatimuliwa katika madangulo? Serious, unakuja kutembea na mwanafunzi? Right, Sugimane Mwanchumuligeria Ogetembe Television nege karo chinsa ibere kego chaka sinchirengi ya kigima tutara chaka ono nigere rasmi Premier League ya Bongereza season ya 2024-2025 ya akirense rama teko nyora mabaga yoko enda Champions League kulende njira nyora libaga asibi minano byabo noiga team ya Manchester United aba tiuterera Manchester United ndero baba muri nege simutachiete relegation nekero bakire timu bire aseye muna gokonyiria Chelsea ku maintain slot ya namba 4 Premier League nkerikia Everton amona Newcastle United nero konye ya Champions League kulinga ndo chinga ya Bwiru mbale bali ninje nkobaruka tari champions Arsenal ndwali nabatangana abayikenga kyoko ire bikombe bayira namagega ndochinga nabarabuo igo babuire chigoli bere aseyemo asamange naboko ba gokwerigerere ngokwarigania sinchira ya bene alitukuria Jumapili ege ikaro kia getembe kama kawa kama dawa nigo twibangete bya kigimango chaka turasika getari getambe kurenderi tangani kigima iko kumanyia aliara sekyonga chinsa ibere Authentic Dennis Ouru asense mu bimanyirerio igakoro kwanga Wilson tuchakira se county ya Nyamira abo asaba na bodaboda babeire bakwemurungania obokoreri obobekurwa ase serikali ya county iyo agati yabo kibesa babeire bakuboligwa ni gabana bodaboda abo batebire buna baroserigo na barabu chipara eliyo bambe bakonyora obokoreri borobuya boigo bamuboliryo mu jumbe bo constituency ya West Mugirango Muske Steve Mogaka kwene kinga ko bakorerare usengo baroserera magenderero nsiana na chipara chiria chitungetie serikali ene no mulikito Polycarp Okara namange igoro yengane iyo eliberera na nenega teba na bodaboda mune serikali ya kaunti ya Nyamira ni waligendrete ko bwatense kirabu na bogokya ase serikali ya kaunti ya Nyamira babwate na muna bunyanyimbo bunenjere ya moyo kubeka byara bali abonse batari gwakana ebango kulindega teba na bodaboda bigakora se stage nigo besokire nako gendera kugikiria nchira bagendere ko bagochandwa muna bunyanyimba baiga yento bono baganirio kuigwana ko ba egatia barabwa mune serikali ya county eliyo banyara ko bagwakane bango tangu chinde chonse jitayo katika berega iga se wiki una toriga mtu aromo ichano monene tekara tu anyora account ya chakire osako tumnyokia naende kara tu umeranteli itanga ya somo kutana tu abarate na observe account ntu igwana tena mondo tayo gochikumya kiwa mpaka to igwana irenga kidogo chikotaga kubewa nakyo kireire mwana siasa asirita Walter Mumanyi kurase bunga ya West Mugirango wesona nigatia sagendere ko bagakubolia barayiko ba aso mustari obosyo nenjere ye moyo kuliyo kuigwana gatia bodaboda mune serikali ya county asagendere ko bagagusieme byare gatia barayi abo batarekirania magendere gatia bokoro isyo gwechipara amache boigo ne aseba na bodaboda biga bagotimukira yani chishede na bodaboda imechande liwa bwate tena namba tayi wakane gambange ya serikali chando bwate no liwa kubule serikali tera barose no nyampara ninde banyo rebese liwa uchuwaka no mochumbo obo ninji ko barose lichipara ya kamere ga shimo chumbe no chiko rosia machiko abeko nyala kanando sino no lichiko bungali to yetenda moskali tabwana letiko kuna kundo kuna bodaboda serikali to bwate ne bwate uwezo yoko lo sonana baskali ba bodaboda boka bali ba kurwa ase eneo hiyo bali ba understand tie mechando ya bodaboda
Nigento begawa na bodaboda bagende ko baguseme ebyaro na ninasaba musiemere ebyaro mubunge w'ekinseme kigacha West Mugrango Mosque Steven Mogaka asigari bamuganire ko raisha chipara nabo igoko batole kurwa science bagwetera elio kunyara ko bagokonyeka tukaya serikali y'ikaunti ya Nyamira ebintu ba wena to tokora taranto bwati sets ndobwati ko rujya kagaje tu abantu bande to katole para kwerende umugaso yigo so bone ngo umugaba nago cyangwa gutuma abantu ajya gutumyoke biko twaranga n'intu cyo gucana nekero hocha kuja kumyokia abantu bona gebrigade kara abantu bamenye kuba abantu bande bamenyoka bande batumira abande baboneka esengenjo account government yachake kutumira usikani ibintu mbira tuwe wana nete muna chitaya chicho amaje inde bidana ko ango sabanga kwende koru moisonda mangana ya naliya jagete Steve warai be kwende Steve go paranga nyo nete kwenda akete ngakebiri ko kare ko gango nyo le ko kwende ya lingentana Ntoite tayari bayatero mugambi buri bwo cy'ibintu cy'abantu y'abantu yo kibaro cy'ipara yo kibana abantu b'ibasi basome wowe kabantu amya mugambi ogororo bwo kwana n'abantu igingo reporter igetasini kya bwanchete kya getembe kuregase account Nyamira inchiko nguru kwa Polycarp okara Polycarp tigana nayo abarandiani go bagikeire bikorwa bya bwango igabyo goitwa kwa barayi b'ekidini abarandi abo bari kukwande tukolia rero asumo yegabwo gusangira ibisa cha imeya Sombogo Advent nigo kali gochia asabarayi b'ekidini ekiagera vakubwatwa abuna tukomanyirwa no mulikitso Daniela Ontiri Ukwana si kanisa ya Sabbath Day Sombogo yekoragwa na Bishop Ezra Kiriema imeye wodi ya Sense hasi kitutu cha North County ya Kisii. Abarandi abaiga niko bagendera kugikeria ebikole byogoitwa kwa barayi b'ekidini. Ebyerekanire komentekana na monasa matuka bwango yiga Kenya ngana batayabuna niko eganetie okobwaterana na masabo gosirigwa ukwana chingaki cy'umuyaga bugosira magacho yekanise yo umuyaga boyigekerenwa nabo bisa au egatiabo Simon Mbaka kuru ya service y'umubunge w'ensemeyo niko bamenta buna amasabo naroka arakonye gusire bikole byo boyigo amagendero hasi chikanisa na chinsemo au hicho chire na barayi. Mnakumbuka tangu zamani wachungaji wamekuwa wakipitia mambo magumu, wengine wanauawa, manabii wanauawa. Lakini kuna mchungaji mmoja anaitwa Petro kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 12 alipokamatwa hakuombewa na wachungaji wengine, aliombewa na kanisa. Amen. Na nisiongee tu na msifanye chochote. Wangapi mtaombea kanisa? Mbali ngamura sabira wa pastor abasasiroti. Esiso libuneye nitegeta Kristo bari genuine basabe asengenjo yabasomba banyasai benchi. Asense mwinde Mbaka nigo amoko boko mabunge bwensemeyo asimiremo yemagendero etambokero gyakinirie bunge ya kitutu cha North gocha sebirengo binde aba pasta baito na bishop bwegazi mo korane bia asoko saberense yaito sabere serikali sabera abajumbe baito esa gulia aboni kana bwaro engakio ko jorige goika abananchi abana bujibundi cyo ko jora biongozi so sai wacha tuate maneno mingi because to wate financial yenga ibere mocio ono katika yenga imote teje bese chon siga ne mondo kora tika tura kwa romo genda arafu maneno mengine tutapangana mbele sindio pasta mbiamono tusabira abara baito ande mbiamono ko bangene abara bali boniga aiga nigagocha chinga kibirengererio au bigendrete kurugwa igoro ya siasa chega Kenya ni chidini asabara ya baiga bamenta buna chitabauti hasege siasa nchiraroro na bali bangaini mbali goetania haso goitana na koboererana tuna abantu banyasai. Unajua wanasiasa wanasikia ground, serikali inasikia wananchi, na wachungaji tunasikia Mungu. Sasa mwanasiasa anaweza kusikia ground iseme inamtaka, na mimi nikisikia Mungu aseme hamtaki. Sasa tutafanya namna gani? Si lazima tulete ile ya Mungu. Amen. Hapa na siasa tiwa romatega ile ground. Na intu watu tingenda
nyasaba seni tata bubu yabarende asikera ringana birimu akorire nandabaira nerigikire naiche mambia ndangeri toche ase obosango koiga nkurubudire gataseni kya gatembe kurega se kaunti ya Kisii ritrane ngurko Daniel untiri sano murikito note aboiga maene nebikoro bire byo muichano mono abo asaba sasiroti n'abarandi ababeire bakumurikira mono asoboiti mwalimu munene w'eskuru ya Sironga High School omo Subati Jane Nyanumba nigabuli barandia bonsi naboiga balimu abanene abubare a Ruchigi Adventista kwene kingankuru bara maigeriyo abo ukwane kero kyumuyaga asiskuche sekondari amahoro kererio abuigoro oyo mo director Richard nera aburirie emeroberio kwegekwa wangu twara umusingi umuyabuna tukumanyigwa n'umurikyo ito Fatgad Gisemba. Umwarimu munene w'eskuru ya secondary y'abanyaruka ya Sironga Madamu Jane Nyanumba ubaburirie abarande bonzi anene abo bakubayegeria aborokiwa igoro y'obunyasaye ase kikanisa ekyo kirense ye Adventista una nerebuya barabwo kugenderera kubeka umukya ase okwenana amorokererio anene igoro y'edini eyiga. It is my sincere request to all the patrons and all the principals that they nurture these students so that they fit into the doctrines of the Seventh-day Adventist Church. Without your support, then all the work that we shall do today is in vain. Okwana ekero kyomoyega omonene bukubatiza aborokiwa wetania chiribu isatu bagosoma ase kisukuru ao chegi Adventista ritiko lya igoro nigo umudirector bwekisemi ensengima inze ye kanisa eyiga Pastor Richard Sabuini abasemirie aborokiwa babonzi banyorire ebatiso buna nerebya batamere omotongi bwense nere nigo aratenene amona barabwo nonyene kero amatemwa ye chingenjo ao araba nyore anene ekero bagendererete nobogima bwense eyiga. When you are baptized, you are appointed as children of God. That is biblical because John chapter 1 verse 12 says, as many as those who receive him, who believe in his name, they are called the children of God. At the time you receive Jesus Christ, you believe in his name, you declare yourself in public that I am a follower of Jesus Christ. I trust in him. I want to walk with him. I want to be a child of God. At that time, you are called a child of God, children of God. Ingana eyiga ya Pastor Richard Sabuini nigo ya mentirwe chinguru numurai omonene bwe kanisa ya Adventista inse ye conference ya Nyamira. Pastor William Ungaga oyo otebire ogochora koba asinyasae negento yokogokera mono naigo unditayo ureitie maiga ekero are amo na nyasae. In my life, when I was in high school, that's where I also made a decision to be baptized. There are a lot of decisions that we make in life, and some of them we regret. But I want to give a testimony that since I took a decision to be baptized, I have never regretted as to why I took that decision. I want to believe that also you will never regret. There are decisions that we regret, but decision to put God first, you will never regret in your life. And God will never disappoint you, not even a single minute in your life. Stick to God, commit yourself to him, and walk with him. And those of us who made decisions long time back, it's a time to revive your decision, and let's be committed.
koripotera Getembe korwa seskuru eyeiga ya Banyaruka ya Sironga egotoka imeye wodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Mchefatikad Isemba tugutigana nayo kurinde turase county yo ya Nyamira nigo eamateye mo chinsemo chia matongo eyirase wodi ya Bukeira ime ya North Mugirango igegendete kuburia ugusirwa elikomoenia umwanchuobo eamatye mugaka mugambi Nyabongoye nigo yasirio umwanchuobo uyu ibuguika ekaera asebono ni kurubiria matanga anyagusira aseboigo baburirie bagenderete kuburio ndebwensi ubwatu gwanchoko mo kwa maene abasirelio bamwagakire nonyane nyumba unatukumanywa n'umurikito Polycarp Okara ngwikaga igase kanyore kiga kya matongo kigotoke menye wadega ya Bukere bunge ya North Mugirango asinga ya mugambi Nyabongoye asokomera namo n'abanenchi kura sorogongoriga bagenderetamo n'umurubiri bokora isye nyumba Gango bwatakanamo n'amakweli ayo anyaraka bagakoira mu ruyo jaride Nyabongo ya Sireta Divina oyo bone mirubiri ya yagendrete ili atkunyaraka bagakoeniwa enke yeganigire no butako bonene ubu barere nchira batemere kurwali omuswato yobo Divina wika okolire nibo kulende umwele jeni ganyara ko bagagosira na gotige bilene nase enyagitali kyagera mucyoyo uri nsebubi akya soma yo bugwancha angelia no umugabana acyarigire ryo mucyoyo uri bunse no kuri mumboya eto chandegete mwana ominto yanyagosira obero kurwali emyaka ene obere nyagitali ya Naruko mpaka kororo mitinye 3 kuna bana ntite kwa we transfer cha Nyamira ukolire mitinye bere kuchikwa erandoche kuna chite usire Jumamosi tuligeria barayi bali babwato ko gani okuyasenge nche pingire Nyamira igere nene ntoro chi osento nyale atakana amono bokonyi bwaye Michael Baga oyo byo manyakante bune kyaba bakora sinseme chiga oyo ole umwana siasa nigaba bwato kiro bokonyi bwa mabati emetera wegone ndagira unenchira ya moyo ko basira chingaki bagende tamo nembero biliga yo kunyara ko babakurubelia matanga anyagusira wone nake tuisimi ngate bobo kongumbura gotegera ande sana kiro ni bobo kongumbura natale na kito cha kokonya na bagante bi nyumba teyo ori usaga sirete tauni akale bono mete ndokora tumu tumta tutabe nyumba enjina arana na ngokora na yagi singoika aletira matwa amabati emete nefu na aletira gachi kwaga cha nyumba kwanza ene ni mete ndagira teyo nacha ne chibando ne chinyeni nagokire nta goko nene gutaikwera naende narokire na mutokonya mutorusise monkonyera abachikura abana ndiyo munasonsi nyina bo nigo yamategagera ni ringambi yamunasibego yagenda ko bagekubulia barayibande gwesokya unenchire ya moyo gokonya yamatega kubwatakana mono bokongo bonge obuborase enkeyiga ingana boigo Michael Baga enyarekoba gagusingirira asaganira abarayi wesona nigati eligo konya abanga bunabo gakurwa sebinyoro ime kiyo mochiyo moise koligereria buri mumboyo kende nkeyo abantu baro mochiyo bachandegete mbabwati nyone sibakweka chingeni mbabwati kende gionsi kaki mwato rusirinse wakire mbijamo no nyere gwetani nyende gaki abantu bakibamente ikyagero cyo mwana oyo abana mabambaro bakinire to butakoba na ende kwarenga gokinga kyotere mina arenge moyo yo barenga bachande kumono okitwa kwa kiyimbiye muna yasi tutura abarayi bali banste bali sky imete ntwakira barayi abange chisimi familia yake tabara chisimi kindly moche pakagaiga and give something familia esteriere erinse pi ginko reporter getaseni kya wanjete kya Gatembe kurega sekenyori kya matongo wadi ya Bukere me yebunga ya North Mugirango county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp Okara mesa ya manga abo aseba kwanera amangano abatungetia gati abo bochori buri mutwe bwa Kupet nigo bari mu abo baburianga amagani abo abakurigererirwa gati abo nigo bategete obochori bwo bwene no bwasiuku
bakupet tokubatenga registration goike korwe y'abantu bose pi bajeses babe members bakupet eli tobe eligible wakachikura chibes cheto chiko nacho lakini toro ba registered buna members bakupet. We want the slots to be equal. We are aware that kuna slots zimewekwa for the people who have served in BEC, of which no single JS teacher has ever served in that capacity. Why? That is discrimination. The nomination fee is too high. What about we are not sons of Eresa God. We are in Kupet by default. We want to ask Kupet one thing. We are hosted in primary, we are never teachers of primary. And we want to say this, we can never be left out in the authority of making decisions in Kupet. We want to ask Kupet, either you admit us to vie and be equal members of Kupet. Motu anjere tobo ulichikura tuwezi Kupet because koru bali yetu kibesa bako na chunga ichiko chi ngoko kibesa ichiko kwekensi ya kogara togo chikoboli branch twata una besa chino njanya ko chaga iga kibesa chingo liete ngai kire elia kabere etata tumanyenga ingiye kogara una intwa banu ba chss twa ke chikura twensipi abantu bakego bago chensemo iga bachorana na nayo kunyara kwa kachikura gente kintu ntoli kwa chiwanja boigo. Nigo chia matibire ichio abantu babo babete bagusira kibwate kichigo chengera bono eyemagega yo MCA bwet ward ya township Yerime county ya Nyamira musike Duke Masira wekerania eira yabali yetego chiase chia matechio musike Masira nigo abwatukire chiombe ibere guchia ase chia matechio abo asebarache wekonyera nigo abanyamata abo babolire abarayibande kwegia na kubwati mubwekano wo musike Duke ekera makwiria gocha seme chinigo akoleta maisugu somange ubo bana nene chinga kekera asanganiria muno butaka nimeye kanyure kiga gya kerenda imeye wade ya township imeye bunga ya West Mugrange county ya Nyamira ase chiama tebere cyo cyasiri abantu babo bondo cyabekerwe omusasoko asamasiabo yamatentangani yo mugaka musiere bwatuya iyo murugiye wena kuonyari yo romwana omusiere bwatu yanyara kabaga gusira bugima buhaye na kutigo omwana omukege ntokyale tobororo igo ere na kiria ekwegokeria maga yo MC kurase wadega ya township omuske Duke Masira kubwato kobo konya nene bwengombe ubu aliete chira chinga kicha matanga musabati yo usirete niga bwato bakongwa malaria akarwara malaria matuka make wiki yamo agasira Munasira lende gocha abantu mbatakonya te tukinera nato tobokonyi bwendagira munantigere to mwana na murerere gocha tukina chita matanga agatokonya sana agatusira agateba gocha gotwara eng'ombe nero bana toreteire na tebire na mbuya muna so agatokonya yamatega ngo yaorokire okogokwa kwabo into batebire bona barazi kunyara kwa bakolenda etugeye iga eli kunyara kwa bagegukinya egesaku na gokora ubutako bonene ubure kurwa saja iga Chombe nintu nebintu byonse mwanya abantu babuti otokonyire buna ruete hira otolenteire ng'ombe era chigokonya umwana uyu utigarete mwana uyu nginaga sirete ati ndwarire koboko kwa Duke kwerenire ntwege nenga umwana ona kine wetera ase Duke gintu ngusaba umuroberio yo Duke abwate project yenye engiyire ngokonyira abana na turi Nyamira nkora turi binyuranga atamba angi tuararo rivi ng'ombe na bego nyore mori konyo mwana yakini mbare batigarite na abantu kali bana buka na abantu bose tuakire mbyamara so mwesimi wa Duke muntu Masira chimita chinga kurwa somo chiriga ase yamate ya Charles nduko no mongno edina nyabuke abona baro batigira umwana omukeme ya makwiri ya igagenda tukabaga kurabo kibinyoro niko bari neki bakwegokeria megana boigo mu MC jiga kubabwato kire ng'ombe unenjere yemo yugokinya yamateyega nanene bali abake batigirwe ndwanyo to bakunka baiga twatiro ko mwana wake mwezi mwa atanga chatume mu yali ndo mwana ndutunyikira mjiga iga iyo mwana sa toira aka mori andi kara karabu nere tigara ko murabu ne taya yamateyega nero niko yaorikiro kogokwa kwayo asibego yagendere ko bagi gosabera chisegi kirase ebunga ya county Nyamira
kunyara kwa bachigo ikomwelyo unenjere ya moyo konyora ebitoki ebi biragendera ko babigukinia abamenyi kurastinsa muchinyinge eri gukora ubutaka kurwase binyorime bibuno yoga nko musabira nyasa musese nitalemerwa asengenjo buna bono assembly bwate nyameni no mufuko ya so etake emiga nande nga igatona kabire otona esaidi ya moino naga igwikiranie ira nyasa etiga museseni emerobelie yanko na gutosirira na abana bana kogenda igingo report rigetasini kya wanchite kya gatembe kuriga sekanyere kiga gya Kirenda ekigo tokemeye wadi ya township imeye bunga ya West Mugrange county ya Nyamira inchigo nkuru kwa Polycarp okara tiga tutige siasa yo gwakakania mang'ana na bwego siasa yo koretu kubagana aina mang'ana ye umunyakirogo bw'ekiombe kia NGCDF ase county ya Kitutu cha Chenot umuske Simon Mbaka niga yakwana yuri tukoria rero ase ekanisa ya Sumbugo asumurobirio bwo sangiriria kwagacha ekanisa ya Sabat asabo igate babuna tika abantu ba Kitutu cha Chenot bamubwatesio mujumbe umuske Jafet Nyakundi elio aikirania ira yae guchia asaba menyi be constituency hiyo lakini asegasi mheshimiwa yogango kwanere amanganeji para moroje barabara ilikuwa inakwama hapa Rusombogo kuchiri Tambacha oendeke gogi erone ramu talibo yo yende yo muruwa benta ketego kuruwa iga otirimbo ko chinyakoro musacho bibina akorere gas eramu otirimbo ko bakanyakoe omaiko na joji buso. This is the only MP okorere gas kweta ni ba MP bande bonse usiengima ekara moko rali na William Ruto oyero mondo very serious eza kuligorani no ebintu bikorwa bya chansa onye tubwati usiane ngiya ne president noroja bande kuna banga igeta batali yangenere kibalechi chonspi ojirosiri asekitikale ngorosi ujirejere toje ga Sombogo tea factory ya oni go bekere budget ya 100 million uwe wale bili ile galia ekara bale mi banyole profit ekara bakolie bonus itaye gasiki wagachare ga marani ejiro ya 50 million wagachare ke gogi ejirende ya 50 million nebintu binde binga bange to muchumbe iko ga ke musacho yu ngatari gasiga ari gas malenga bagote bajabe bya gendra ya mono insa chia tuanchiro kumanya sigi karo chinsa ibere chia bono to sukatambe kiagera ekionga chinsa ibere kurinde ngusabu kwa bera tariege karo chinsa ibere kurinde kionga chinsa ibere chia bono mugoroba to sukatambe kiagera ikare kigocha South Mugirango litukuria Alhamisi mu deputy president Musike Kithure Kindiki agaikirano nabarai ao kurinde gati ya MCA 50 nomo na 5 na babirebe county ya Kisii gati abo bali 45 bacholire amo nabande nominated tibaikirane tiororo ine ninki kiabete mbachikiri bose igobe bachete gutore gukwanira unimbwata abageni bengencho ase studio ngo kwanira mu MCA bo Murenda omoske John Maisibombati mu MCA bwe ward ya Moticho omoske Ronald Achira mu MCA bwe ward ya Gesusu omoske Anthony Onkundi Kibagendi na buto tariki bagandi korende Anthony Onkundi Kirage na bwombwata ase studio kayitari getambe a discussion utachie kubora Eduka ya obumo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyokorose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomenya seka ngokwanira chirangi echo boyigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nigwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati gwe kariguri iri abantu abatinga
Moigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo gwate mixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eywerangane duka ya Safaricom Moigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Christa Marian Mission Hospital ni yukurariria a free surgical camp tariki 25 nemo wiki tariki 30 chumuti nyuga tano kwega chakara chinse birigwika chinsa kenda cha mugoroba asenya gitari ga ya Christa Marian ningo bagokora surgical camp asa chinse mubuna hernias, soft tissue swelling munabona lip mass, goiter, breast cancer screening, prostate cancer screening, chronic leg ulcers, anal rectal cases, bunabono hemorrhoids, anal fissures, fistula na inano. Nigo bagwakani chishiringi chimisato choka. Buna registration baribo bwate umuroberi osha nigo bagwancherwa samange bakire simyasi namba 0720266999. Christa Marian Mission Hospital. We treat, God heals. Endelea kufurahia na Star Times. Discover your love language on our amazing channels all month long to enjoy intriguing telenovelas from all over the world daily. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Watch Filipino melodrama The Fake Life. We really need to focus on this mission. Get charmed with our Indian drama Soulmates and Turkish drama Lost in Love. You can also catch fresh episodes of Stepmom on Rainbow TV Plus every day at 8 p.m. Renew your subscription today and endelea kufurahia na Star Times. Buy the DTT decoder for only 1,199 shillings and top up 500 shillings to enjoy unlimited entertainment on the Classic Bouquet. You can also link your decoder to the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment on the go anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life.